Emoji. Harry Potter. So mae'n fel... Oi! Right. Casey O'Connor, pwy yw'r cymeriad cyntaf? Ni hawdd i dechrau band Harry Potter. Guys, fi honestly ffili hyn o fans. Oh, bless. Fi. Ble mae'r glasses ti? Ble mae'r spectacles ti? Nawr ti'n gofyn fi. Oh my god, fi jyst... Na, os ti'n cael... Object, no, repeating object. Of the blabla. Mae Erin jyst i sendo fi'r un hi. Okay, so mae hwnna i Erin. Nice. A wedyn ti jyst wedi gael Harry normal wedyn. Plentyn, scarf, speckle. Oh, yeah, Spectre. Speckle, complex. Oops. Dwi'n hi'n dros Harry Potter, mae'n fel Harry Potter ar Griffin. Yeah. Yeah, that's not me. Yeah, fi'n mynd... Okay, right. Rown nesaf. Okay, rown... Ti'n gallu dangos y ffwrdd ti? Gol, ti'n munud. Nesaf, ti'n dweud cael... Cymeriad. Ha, fi jyst mae'n gweld os mae like, unrhyw un sy'n really i. Dweud cymeriad. Okay, fi'n edrych. Parch chi. Parch! At Double o'r stafell! Okay, Dumbledore! Pam yn ysgol? Pam fi'n neud hyn? Fi'n literally... Okay. Oh, well, there's no bearded men. Yeah. Mae ddim yn offensive, mae'n just yn fact. A wedyn, old man, pwy sydd wedi ennill? Mae un ces i yn really dda, ond mae Stel yn cael ei mwy background dda. Ond... Yeah, mae'n fine, ti'n neud yn really dda. No, ti'n neud yn really dda, ond Stel yn cael background dda. Question. Hogwarts. Oed ti moyn adeiladu Deira? Ti moyn adeiladu Deira? Adeiladu Deira? Neu roed o beic rownd y neuaf? Fi'n credu bydd company yn overdue. Ni wedi dechrau siarad gyda'r lluniau ar y wan. Enillwr yw... No! Erin! So mae'n dim un dau. Right, ti'n pwynt o allan. Now, fi a Stella yn mynd head to head. Eto. Malfoy. Ti'n mynd adeiladu Deira? Fi'n credu hwnna. Ie, falle bydd i roi fel llun o fel... Beth maen nhw wedi roi fyna wedyn llun o Malfoy. Hwlala. Mae'n John Beth Malfoy. yw hwnna? Fi'n wedi meddwl am unrhyw beth. I keep running. Mae'n black clouds. Inspirational music. Guys. Is there a family of blonde heads? Just asking.
O, ti ffwrdd yn neud nhw'n blondies? Mae hwnna'n weird. Di dweud hwnna, mae'n rhaid i ti cato hwnna. A hwn. Ie, hwn i gyd. Stella! Erin! Oh, I can't put that. Weird. Alright. Fi di neud o. Great. Cool. Actually, na fi'n cael gwared o hwnna. Ti ddim yn gallu gweud llawer. Sorry, pobl, hi'n obsessed. Fi ddim yn gwared o. Oh yeah, mae hwnna'n totally rhaid yn mynd, yeah. Hey. Na, mae'n siarad i fi hunan. O, fi di neud o. Okay, ydych chi wedi gorffen? Ie, fi di Ti bod wedi? fe. Ti wedi gorffen? Oh, fi'n mynd i wneud hwnna. Well, ish. Wyt ti'n aros amdano fi? Wyt ti'n gallu ddim? Can you not? Meow. Pa ydi hynna'n reminder mi o'n Magpie, ond mae ddim yn neud sunburst yn ddim yn neud. Right, yn gwybod beth i'n neud. Ond ti ddim ond yn get o fe os ti di darllen y llyfrau. Fi di darllen y llyfrau. Fi wedi gorffen. So, mewn llyfrau, mae Draco yn... This is how... Na, mae Casey... Yeah, go. Mae'n cael ei disgrifio fel a pale blonde boy with a pointy nose. Yeah? Okay, nawr fi'n deall. Okay. She won that one, I know. She hit you. Wyt ti jyst i gweud pwy wedi fel hwn? I'm going to do... I think she's won this one. So, na, fi'n mynd i dweud Stella. Slytherin. Oh. Ow! Hello. Hi there, pobl! Diolch am Cofio pan oedd ti'n sefyll lawr gwellt fi? Oh my god, o fi'n sefyll yn gwaith Stella. Oedd Casey di tynnu hi lawr, fi di rip o like 1,000 hairs. A 10,000 brain cells. Yeah, diolch am gwylio. Hwyl fa, cofio subscribe a hoffi, byddai'n ymuno Hwyl di so ennill. much i ni. Oh, fi di ennill, guys. A bod ni'n forever grateful. Oedd Master 5 round, oedd Stella di ennill 4, oedd fi di ennill 1. Boom! Sorry. Bye! Stella